been stressed for so long, so stuck in my own way. So I'ma enjoy this moment. It's the day that... Hey my loves, welcome back to yet another video. Welcome back to my YouTube channel, Tamasami Ibuyilinja. Ha, guess who's back? So guess what it's because it's a maintenance day. Okay guys, I already did my lashes off camera, obviously, because girl lady. Let me show you it. Okay, yeah, I already did my lashes off camera, guys, and this is how they came out. Okay, so this is to say, so I used this. Yeah, I used these lashes. Yeah, I used these lashes, pinky, a very pink key, and then this is the glue I used, and then obvious the tweezer. Like it pumane nelentukane ne glue yakhona and then it tweezer, but obviously now I prefer this one and this tweezer. And then because xa ngabe ungenayo lento uzagqibela wenza njani, usebenzisa iziciko iglue ibe khona izicikweni zento zokugcoba ku lotions kwiziciko zantontoni. So I just used into le ye glue, iglue iphuma naye iphuma kule package le. So yeah, let us go guys. Ixesha ngoku it's currently 9:41. Yeah, I am delayed and late. I'm late. The same liquation elikakuhle. Yozana olema akadlali upgrade. So because xa ngabe ubooka ne appointment yakho, enza appointment yakho une link ucofa kuyo and then ikuse ku booking page. Awusenzi ku WhatsApp njengoba bengiqhela ukwenza ba like yonke lanto. Oya nje kwi link ubook into zakho. Yeah. That was my manza. So yeah guys, let us go do my nails. I am so happy. Oh guys, go to be a kinto. Kunyanso to girl. And that's why it keeps getting dark. Kunyanso to ntomazana jongana ngoku dark, but yeah, it's fine. Kunyanso to ntomazana. You are not depressed. You just need your maintenance done. Okay? Because tell me why Izolo I was so depressed and that's back 10. Yeah. Oh, and you know guys, no, I've been depressed and I learned about a business. I'm starting my hair business, and then like a supplier okay about like yeah sogolisa man. And as perfect, it's not like yeah sogolisa. I understand about corner strike watching, but I was hoping about uzathume uqala izinto zami bese zilungile, but then God has other plans for me, and it's okay, Kesana. So this is what I'm having for breakfast: the Cocoa Pops, and then yeah. Then libeluba ikona bilentuk. This angle, yeah, a Glappy kitchen where I can show my full outfit. This is how I look, you guys. Yeah, this is how I look. Ibuyilinja. Hey, guess who's back? Weja. Let me eat my breakfast again, guys, so that I can hit the road. Okay, it's in the va. Yeah. Guys, the one you up mna andingumuntu othanda izitya. Like ndiyonqena when it comes to izitya. You are so xa ndigqiba kutya ndihlamba isitya. Andifuni kwazitya ezizobe ziphayile apha kwisinto. When I'm done eating, I wash my plate. Move on go life because azizohlanjwa abantu asezininzi. Umuntu wami uyabuya kusasa. So oops.
Yeah, guys, you know what? Masibolt so that sizohambana. Soften up the mess. Yeah, this is the scent of the day. She'll be learning how to breathe. Spinning through identity. You know, lotion. Hold her hand. And don't believe a lie. You understand. Walk her down the valley. Pack a piece of heaven for the bottoms of her feet. Ungafiki ukuya apha sowunyuke sowungathi ngokufaka ibhakaklave or something. Neck, whatever you do on your face, apply it on your neck. Okay? So this is how I look. Ngusisi obekekileyo. Let's try it. Let us go. Take her higher, higher. Fly about the valley in the fire. Train her feet for running. Show her every door and how the windows let the sun in. Copy out the key and tell her this is for becoming. Even in the fever, baby, cry and get to running. And tell her that you better get your bootstraps up. You're with the army, ready when the truth act up. Nothing can harm me. Yelling from the roof, I touch, put up a guard and count to 10. Lion's den, speaking with the higher pen. Can't be touched by fire. Fast forward to the grown things now. Guys, ndiyozama electric nini river because apha river ngoku kuthiwa like izinto zakhona 100 rand kuma 80 rand. So I don't know, guys. Let me go try. What the way like ndizixelele ngakhona ngokuvlogga namhlanje. I'm even vlogging in public. Wow. Like this is me. This is how I look in public. Soften up the mess. Drop it in the water. Let the daughter find her image with the rest. She'll be learning how to breathe. Just can't believe that I'm vlogging in public. Revealing What? a pretty little scheme. Save her mind. Hold her hand. And don't believe a lie. You understand me. Walk her down the valley. Pack a piece of heaven for the bottoms of her feet. Teach her how to jump and how to stretch when she reach. Like the angels do. And you gon' make it through now. Tell about the healer. Greater is the one within and call him as the leader. Teach her how to hold a pretty hand up to the sky. And never wait upon the giver. He'll deliver like a dealer. Take her. Send feeling, guys. I just texted her when I sent like a so yeah. Higher, higher. Fly out the valley and the fire. Take her higher, higher. Fly about the valley and the fire. Yeah, so ndimele yena uba ayizazondivulela so that ndizomlinda. What time is it? So ndine 45 minutes esashiyile because ngoku it's 11 o'clock and then ndizokwazi uba andiqale ke ngoku because we moved our appointment from 10:15 to 11:45 andazi mhlawumbi nee-clients ezininzi andazi but then yeah so ndibona ngexa sendenza.
Guys, I am done with my nails. And now I turned it in because I'm in love. Okay? If support, please. Why ungayipha? Why ungayipha? It doesn't make sense. Masiyan KFC ke masana. Love you loads. Linja. Guess who's back? Xa ndithetha siza andiva ubuthini ubuthetha nam? Oh. Andikuvanga. Khawuqalele phantsi andazi man uba ubuthini le nto. I am so happy. Yo, Sana, I am so happy. So, Sana, why is it so dark? Why is it dark? Okay. So, njalo ndisazi uba ndiphethe igumba yetablet engayo, then ndihambe nale ndiyifake apha. And then, because u-offense yabo uye wanditexta uba khona apho kumele aqale khona like i-emergency ntoni so ucela si-move i-appointment yethu to 11:45 from 10:15 to 11:45. And I was like, sure, because indipha more time to do what? To run my errands. Okay. So ndathi sharp. So ndiyendaya endweni because as you guys know ubana big three Z3 ezinto xa sithetha maintenance, nails, lashes and hair. And as you guys know ubana bendiyenze nge-birthday yam esistyle esi. So ndifuna uku-installa ngoku ne, but then ugele ozon-installa uthe akekho available. So andiyazi uba izothini le nto. And then ndifuna ukuyikhupha le vlog ngoba sekudala ndingaposti guys, sekudala. Like, I want to be consistent. I am tired of playing. I was not even playing. Like, bendingena phone guys, andina phone. Ndifuna ukuthenga ifone because and indipha i-stress like xa kumele okay i-right for uku-editha i-tablet ne, but then for ukuthatha i-video umsebenzi omnye omkhulu omnye onzima. Oh my goodness, I can't even explain ubana like umsebenzi ongakanani. Cinga nje ndisemall igumba engaka ye-tablet kungcono xa ngabe ndihleli phansi, you know. Xa ndihleli phansi it makes sense uba obvious ndihleli phansi ndiyavloga ntontoni, but then xa sendihamba andina-picture le nto ndiyithethayo. Izange ndinibonise yi-tablet le ndiyashuta. But namhlanje ndenze I did the unthinkable. Ndivloge in public and bendiyiphethe nje kanje tablet ndithi guys, so here and there. Yo, I'd say happy go to mood activated. Right? Yeah. Okay, man, ndiyakudlala. So ndiye ndaya kula shop le yale ndiye kuyo kuqala xa ndifike eRiver Walk. Ndifuna ucompare prices yabo. Xa ndifika khona bathi R100. It's a glamour spray le enhle ndiyisebenzisa for i-weave xa ndiyinstallile. Because ngoba andikakwazi ukuzi-installa ne, but I would like to learn ngoba for imaxesha nje like ndidinga uinstalla kwakho umuntu ozon-install kanti uba bekuthiwa bendikwazi uku-installa I would have just, you know, installed myself. So I bought this glamour spray. Like a good when you sebenzisa I know it. And then ndaya kwakhona ku-shop ese-Mooi River le bendithi ndiyocompara kwi-prices. And then I got a spray esi for i-weave. Yeah. This is what I got guys. And then ndayodlula obvious seniyazi kuthi ndithe ndingekaqali nokuthetha nabe sinitshila uba KFC injalo nje. Ndithenge i-drink le mandiphoxekile because mandiphe i-Sprite noba bebengenayo ikhophi ngoba obvious ukutya okudla nokuphuma nekhophi, but it's okay, it's all good. Okay, so yeah, ndithenge i-All-Star ndithenge i-All-Star box chips
ibheka le yakhona. So ngathi onansi lesis. Bese kuba zishit. Qhe ngokundiphoxekile because ibox idabukile. Ngidabukile. Konto shoda mana into. Kabayi. Ngizokwazi uncane namhlanje. Kwancane nje. Yeah. Ngithini ke ndithatha i-content ndizotya ndibe moja. So yeah guys, yazi ndiyaqala namhlanje like ukutyela kwelicala like ndihleli kanje phansi. Andaziwa bekade ngingathatha isikolo phansi. Kwamanzi ngingathinto. Guys ndisihlambile izandla neningathi Ye la ntombazana yomXhosa ithi mahlamanza la. Ndisihlambile izandla. Okay. Nifuna ukundibukela nditye. Nindenza shy. Please. So yazi uba kungakhululwa apha kusityiwe. It's going down baba. Ngathi kudinga ukufuthunyezwa manje kufuthunyezwa. Hey guys. And then ningandijudge bethuna andibeka ngwaphesi kwela cala okanye intoni like ndilambile. Yo. Masutya. Nifuna ukundibukela? Let's eat. Soften up the mess, drop it in the water, let the daughter find her image with the rest. She'll be learning how to breathe, spinning through identity, reveal another pretty little scheme. Save her mind, hold her hand, and don't believe a lie, you understand me. Walk her down the valley, pack a piece of heaven for the bottoms of her feet. Teach her how to jump and how to stretch when she reach, like the angels do, and you gon' make it through now. Tell about the heat. Ndibuyele iTikTok apha ne. And uthi lo mntana i-roommate yakhe ne idlala loud music while efunda. And iyandihlekisa le nto because I don't understand why. More especially like amantombazana, why sithanda ukuqalana. Yes, i-roommates, but mna ndi-glad because I've never like ndidibane nalo ngxaki enjalo. First of all, ndihlale entweni eMohadini, ayibo kwaRob xa nenze first year of campus kwi-commune. Ndahlala nentombazana uThebano noRebecca. Besifana sitya sonke like kakuhle, even though obviously yazi apho khona amantombazana like soloko kukhona ingxaki into, but then sibe sizikwazi ukuzisombulula vese singabantu abahlukileyo abavile emakhayeni abangefaniyo nee-cultures ezingafani, okay? And they asenze izinto ngokufana, so like kakuhle. And then second year ndahlala bekwaku-commune le kwaRob. Ndahlala obviously bendihlala kwi-room yam, and then umntu wam naye ehlala kwi-room yakhe. But then I was pregnant. So sathi yazi asimove. Okay, ijikeni le vlog yaba story time. Okay, sharp sathi masimove in soyi-2. Ndahamba ke guys ndayohlala naye eroomini. Sihlehla like bekungathi umndeni, umama notata, umama khona ukhulelo. Ukila abantu hayi kwenzeka izinto ke tonton like hayi qalisele ixesha le-right senenza story time ngalento ngizothetha kakuhle. So yeah, like senditsho uba okay samuva sana saMohadini. Xa sifika eMohadini sahlala kwi-commune, but then kwabe khona indlu engaphandle like ehlala abantu abayi-2. So sathi besicela ukuthatha yona, sahlala soyi-2 still. Besenze i-third year ke ngoku. So kwakulo nyaka lo senze i-third year ngayo ndiyaqonda kwi-second semester. Not second semester, xa kuvalwe i-recess yokuqala, xa sekubuywa emakhaya sabuya nathi, and then ndancedwa uMessi Tawu sana mnqa bekuyi-leader like kwi-res yasebendihlala neko ndibale res bendihlala kuyo
Klaverhof bandibiza ka Klaverhof ebenhlala khona, and then ndamuvela kuye umuntu wamabenehla esahlala eMohatshin naye wazama ukuba angene on campus waya nyane eKabut wahlala eKabut, so like 3rd year and 4th year besihlala kanjalo si separate, but obvious chakelana obvious. Wena wenza kayi-1 kwinto kwi-race yami, and then mina obvious lo ndiyapha eracing yaXhosa besifuna soyi-2 like sana xa kuthiwa partners in everything bekundim nomuntu wami, because sifunde soyi-2 xa sigraduate soyi-2 ujonga besifunda like andifuna ukuxoka because xa uzwa kwizinto zokufunda mna ndokuphusha mna shame like sana besiphushana sifunda sapasa soyi-2 so sagraduate andazi bayifike njani loo nto, but then benzama ukuthi uba understand into yokubana ube ne-roommate and then ube uzazi uba obvious apho ndiyakhona ndiyohlala ne-roommate, but still like bambisani nalo mntu anifunani guys. Mna ne-roommate ebehlala noPortia xa sendenza i-4th year kwi-3rd year bendihlala noBlessing noLebu, and then ndamuva ndaya kwinto kwi-room yabantu abayi-2 khona kwi-Klaverhof ikhemile into eyi-1, so bendihlala khona besiright like qha into besibhidana ngayo mna ndiyalibala guys, nini ndishiye ndivale umnyango obvious but ndilibele ukhiya yabo, so bekuzizinto emakasathetha ngayo sabasharp. So nje understand nyani uba umuntu uyazazi ubuhlala ne-roommate, uyazazi ubuhlala nomuntu ongasongo wakho wena, but still wenza izinto ezikanje. Omnye umntwana uyafunda wena udlalela music phezulu, wayi nivele emakhayeni njani but yeah guys masitya yabona, that's why ndithatha ixesha elide ukutya, because ndiyatya ngapha ndibone enye into ndibe distracted ndiloqa. Asityeni. Understand me. Walk her down the valley, pack a piece of heaven for the bottoms of her feet. Teach her how to jump and how to stretch when she reach, like the angels do, and you gon' make it through now. Tell about the healer, greater is the one within and call him as the leader. Teach her how to hold a pretty hand up to the sky, and never wait upon the giver, he'll deliver like a dealer. So wethuna ndithi yabo sendihluthile ngoku sekuphuma nezisu. So ndithi ndizole mntukane if kuyenzeka uba andizukwenza inwele kwakule vlog le, excuse me, ndizozenza kwenye kwenye vlog. Bencinga uba ndihlezi ndiyivale apha bekumnandi ukuba nani, bekumnandi ukuvloga, and this is so nice. And I just hope uba one day ndizothola nam ifoni like le ndiyifunayo, so that I can continue with my content creation, ndibe consistent, ndenze izinto like ndithembeke, because obviously awunomthenga umuntu ozayo aphinda ahambe like for months yabo. So yeah guys, thank you so much for ukusoloko ninyamezele. Thank you so much, that means a lot to me. Like yini sana 228 followers, subscribers, I mean into enkulu kum, because xa ndiqala le channel azange ndacinga uba yabo abantu abayi-228 bonke like basubscribile, obviously bayandithanda. Ngeke usubscribe umuntu ongamthandiyo, come on, bayandithanda. So yeah guys, so ndithi mandivale apha yabo. Let me close it right here, and then ke undazi ba xa sendiyo-install, because andazi bandizoyinstalla then again lo the anganabuye next week okanye akekho sure, and andimthembi omnye umntu. I am a loyal customer guys, ndinjalo. I am a loyal, once wendenza into entle entloko ndizosoloko ndiya kuwe, so ngoku-installa ndithembe yena uPrecious, and then andazi buzobuya nini, so nama ndifuna ukuthi i-vlog lenza ikhupha ngelo xesha bo. So yeah, this is the end of our vlog. Please comment down below uba eziphi ezinye izinto ongathanda ukuzibona ngam. Please don't forget to like, comment, share and subscribe. Ndiyivulile le vlog? I don't think ndiyivulile. But yeah, thank you so much for watching. Thank you loads Kimasana. Ningalibali recommend this channel to your friends, to sister wakho, to sister bakho, mama akho, tata akho, bhuti wakho, umkhulu, tamkhulu, gogo, jonga, bonke mthana ntoni.
bazongibukela, guys. So thank you so much for your support. And as I was saying, ubana andikhumbuli ndiyivula, guys, le channel ndiyivulile, ndiyitshile intro yam andazi. So hey my loves, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, my name is Busiswa Piqa. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. If you're my returning subby, my day one, thank you so much for coming back. Love you loads, kesana namgelegile kaya. So guys, in today's vlog, sizohamba siyokwenza i-maintenance. I just hope you enjoy, because konke kuzaba kuhle. Hi guys, sendenza amazipho ndizayithina lento andivulanga vlog ngose kunzima ukuba mandiyivule because obviously ndenza amazipho. But yeah, welcome. Please stay, go enjoy. So those are my nails, by the way. So please uhlale apha so that uzobona uba kwenzeke into ukuze nibe idol bench. Bye. Bye. Bye.